Sile Luka thawngṭha dal 17 kan kau hna lai. Luka thawngṭha dal 17 caang nga in ka rel lai. Lamkaltu hna nih khan Bawipa cu kan zumhnak hi nganter deuh tuah an ti. Bawipa nih cun a leh hna i nannih nih anṭam cingaw zumhnak nan ngeih ahcun hi thingthei hmung kung hi na hram in i phawi law rili ah khin vaa phum nan ti ah nan nawl an ngaih ko hna lai tiah a ti. Caang sarihnak Abana ah sinum pakhat hei ngei u law cu nan sinum cu lei hei thuang sehlaw asiloah tuu hei khal sehlaw lo inn inn i a hung tlun tikah i rianranh law rawl ka ei nan ti lai maw? Ti hlah nan i thawh lai i ka zanriah kha hei tim cun rawl ka ei lio le ka din lio ah na angkeleng kha i hruk law ka bul tawl cu hnu ah cun nan ei ve te lai i nan dim ve te lai nan ti deuh lai. Nan tuah awk a si timi a tuah ruangah sinum nih cun na tuahmi a ṭha tiin lawmhnak hmuh awk a si i mei? Nannih zong cu bantuk cu nan si ve ko. Tuah u tiah fialmi rian kha nan tuah dih tikah kannih cu sal santlai lo kan si. Kan tuah awk hnga rian a simi lawng pei kan tuah ko cu va ti u tiah a ti hna. Nannih zong cu bantuk cu nan si ve ko. Tuah u tiah fialmi rian kha nan tuah dih tikah kannih cu sal santlai lo kan si. Kan tuah awk hnga rian a simi lawng pei kan tuah ko cu va ti u tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi ka hmun hin live in thawngṭha a rak ngaimi caan a pe i thinlung a pemi vialte hna zong Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu mi tampi nih Pathian bia an theih khawh nakhnga ding ca zong khan live kha rak kan share piak te u law ti kha hika hin van sawm zong kan duh hna. I atu ah khan ti Luka thawngṭha dal 17 ka van relmi ah khan oi tampi ah cun Bawipa Jesuh bianabia hi kan rel nain a sullam kan ruat lem lo. Atu zong kha bianabia a chimh hna cu mu a zultu nih khan kan zumhnak hi khi nganter deuh tuah an ti. Mah zumhnak he pehtlai in Bawipa Jesuh nih bianabia kha a chimh hna i Oi tampi cu Jesuh bianabia khi kan rel nain a sullam khi kan ruat tawn lo. Oh, a ṭha ngai kan ti le kan hei lent tak ko. Kan rel le oh a ṭha ngai kan ti le kan lent tak ko. Nain hika zawn ah hin ti Bawipa Jesuh nih zeidah a chim duhmi a si timi hngalh kha a biapi tuk hringhran. Hika zawn ah hin Bawipa Jesuh nih zeidah a chim duhmi a si ti hi a biapi tuk hringhran. Nihin ah hin Khrihfa tampi nih hin Pathian sal, Pathian rianṭuantu kan si timi kan i philh. Nihin ah Khrihfa tampi nih hin Pathian sal, Pathian rianṭuantu kan si timi hi kan i philh. A hmasa bik ah Pathian nih a kan tlanhmi kan si timi hi kan hngalh a herh tuk hringhran. Kan dihlak tein a pakhatnak ah Pathian nih a kan tlanhmi kan si timi kan i hngalh ding hi a biapi tuk. I tuzan ah Jesuh min thazaang le sawm kan duhmi hna cu Bawipa Jesuh nih a ka tlanhmi ka si timi hi zeitik hmanh ah philh hlah. Bawipa Jesuh nih a ka tlenhmi ka si timi hi kan philh lo ding hi a biapi tuk hringhran ti kha a pakhatnak ah van chim ka duh. A hlan ah cun dawtmi hna kannih cu Satan sal kan rak si. U kannih cu Satan sal kan rak si, sualnak le thihnak sal kan rak si. Nain Satan sal kan sinak in Bawipa nih kan tlenh. Hallelujah. Kannih cu Satan sal kan rak si. Sualnak le thihnak sal kan rak si. Nain Satan sal, Satan sal kan sinak in khan Bawipa nih a kan tlanh i atu cu amah ta kan si cang timi zong kha kan i fian cikcek a herh. Hlan ah cun Satan sal ka rak si. Mu sualnak le thihnak sal ka rak si. Nain nihin ah cun Satan sal ka sinak in Bawipa nih a ka khamh cang, Bawipa nih a ka tlenh cangmi ka si timi hi kan i fian cikcek kha a herh tuk hringhran timi kha a pahnihnak ah van chim ka duh. Cu hnu ah amah sal kan sinak kha kan cohlan a herh tuk. Aw atu cu Bawipa nih a ka tlinh cangmi ka si caah hin Satan sal si ti lo Khrih sal ka si cang timi kha kan dihlak hi Khrih sal kan si dih cu. Kha kha kan i fian le kan hngalh ding hi a biapi tuk hringhran i tuzan ah Bawipa sal ka si timi kan cohlan ding zong kha a biapi tuk hringhran ti zong kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. E ka chim duhmi cu ti Khrih nih a kan luattermi hi kanmah duh paoh nung ding in a kan luattermi kan si lo cu. Tahchunhnak ah hi ka hin ti kan pale hna zong nupi na kan ṭhitmi cu ti kanmah duh paoh in nung ding ah khin na kan ṭhitmi kan si lo cu mu. Nangmah hi um ṭi ding hawikomh ṭi ding ah na kan ṭhitmi kan si cu ti. Cu bantukin Bawipa Jesuh nih a kan luattermi hi kanmah duh paoh nung ding ah khin a kan luattermi kan si lo mu. Bawipa nih a kan luattermi hi kanmah duh paoh nung ding ah si loin amah sal si ding ah a kan luattermi kan si. Cu lawng hmanh si lo amah caah nung ding ah a kan luattermi kan si ti zong kha tuzan ah hin kan i hngalh ding hi pumpak cio Bawipa nih a kan luattermi hi kanmah duh paoh nung ding si loin amah sal si ding ah a kan luattermi kan si. Cu lawng hmanh si loin amah caah nung ding ah a kan luattermi kan si. Cucaah Pathian fale a simi hna cu te kan nunnak hi kanmah ta si ti lo cu Bawipa ta si cang cu. Hi vawlei Bawipa Jesuh Khrih a aiawhtu kan si timi te zong kha tuzan zong ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kha a si ahcun dawtmi hna Pathian sal kan si ka ti cang cu mu. Pathian nih Satan sal kan sinak in a kan tlenh cangmi kan si i atu cu amah sal kan si cang. A si nih cun Pathian sal kan si bantukin zeidah tuah awkah fial kan si timi kha a biapi tuk. Atu cu Pathian sal kan si cang caah khan Pathian nih zeidah tuah dingah a kan fialmi kan si timi kha a biapi tukmi cu si. Pakhatnak ah kan theih lengmangmi Nawlbia pakhatnak cu Bawipa na Pathian kha na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak le na nunnak dihlak na dawt lai tiah a ti. Kha Pathian sal kan sinak ah hin zei tuah ding ah dah fial kan si? A pakhatnak ah Bawipa na Pathian kha na dawt lai ti. A pahnihnak ah nangmah naa dawt bantukin na innpa kha na dawt lai tiah a ti. Kha ka van nolh rih lai mu. Kha Pathian sal kan si bantukin zeidah tuah awkah fial kan si? A pakhatnak ah Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai ti. A pahnihnak ah a timi cu nangmah naa dawt bantuk na innpa kha na dawt lai tiah a ti. Cucu dawtmi hna kan tuah hnga dingmi bak si. A kan fial bakmi si. Hi Pathian sal kan sinak ah kan tuah hnga dingmi bak a si i bia kan hal tuah hna lai. Zei ruang ah dah Bawipa kan dawt ruangah khin siseh kan innpa kan dawt ruangah khin zei ruang dah thluachuah hmuh ding hi kan i ruahchan? Kan tuah awk hnga a simi kan tuahmi ruangah khin thluachuah hmuh ding zong khi kan i ruahchan ding a si lem ṭung lo. Kha thuk deuh in kan van ngai hna la mu. Kha ka van chim ṭhan lai mu. Mah hi kan tuah awk hnga rian a si ko ahcun zei ruang ah dah laksawng hmuh khi kan i ruahchan? Tuahchunhnak ah na innpa kha nangmah nai dawt bantuk va daw a ti i mah kan innpa kha mu Bawipa nih a kan fialmi cu kanmah kan i dawt bantuk dawt bak kha si cu mu. Mah kan tuah ruah kha zei ruang ah dah laksawng hmuh awk kha kan i ruahchan? Cun zei ruang ah dah minthannak te hna khi kan i ruahchan? Bawipa kan dawt ruangah khin zei ruang dah minthannak te hna kan i ruahchan? Cun zei ruang dah chawva hmuh te hna khi kan i ruahchan? Bawipa rian kan ṭuan ruangah khin zei ruang dah chawva hmuh te hna hi kan i ruahchan? Kha nangmah le keimah zong hi hi tukforhnak hi cu kan doh bak a herh. Hi tukforhnak hi mu Satan nih cun te minthen duhnak te hna le tangka duhnak te hna in kan thinlung ah a kan tukforh sual a si ahcun hihi dawtmi hna Jesuh Khrih min in kan doh a herh taktak mi a si. Zei ruangah dawtmi hna vawlei cungah te laksawng hmuh le mithmai ṭha hmuh kha Pathian fale a simi le Pathian sal a simi hna nih cun kan i ruahchan lo ding kha a biapi tukmi si ti kha van chim ta ka duh. Kha cu hnu ah hika hin mu Mathai dal 20 cang 20 le cang ruk kha van kau ta hmanh usih. Mathai thawngṭha dal 20 caang 20 le caang 6. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan si awk a si lo. Nan lak i pakhatkhat nih ngan a duh ahcun nan sinum a si awk a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kannih cu dawtmi hna Pathian sal pakhat na sinak dirhmun tu khi na cohlan ding kha a biapi tuk kha ka van la chim ko lai mu. Tahchunhnak a ti, hika hin Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu mi nih sunhsakmi si kan duh ruangah maw khi vancung kan Pa hi kan dawt? Asiloah Bawipa cu kan dawt ruangah dah a nawl kan ngeih? Bawipa sin thil pakhatkhat hmuh kan duh ruangah maw Bawipa hi kan dawt? Asiloah Bawipa hi kan dawt ruangah dah a nawl kan ngeih timi kha ai dang ngai. Oh, mi cheukhat cu Bawipa sin pakhatkhat hmuh duh ruangah khin Bawipa a nawl ngaimi kan um cu. Atu kan halmi cu thil pakhatkhat duh ruangah Bawipa a nawl ngaimi maw na si? Asilo Bawipa na dawt ruang hrimhrim ah dah a nawl na ngei timi te kha a biapi tukmi cu si. Kha tahchunhnak ah te tuzing zong kha ka dawt nih a van chimmi kha te aw khi ka dawt caah a van ti caah te ka van lak ko lai mu. Na khan kan fale mino pawl kha hi ka hmun ah hin an rak ra le a cawnpiak hna. Bible verse pali kha a zahter hna le a zah bakmi kha gift laksawng kan pek hna lai a ka ti. Le mah kha kan nupa kan hman tawnmi si Bible an zah ahcun khi gift card te khi kan va cawk tawn le laksawng kan pek tawn hna le kei keimah ṭheo hi ka si tawn. A caan ah cun laksawng a ngah lomi tete khi ka zaangfak tuk. Ah, ka dawt ngakchia an si le khi an dihlak in pe ko hna usih ka ti. Mah cu an dihlak in kan pek hna cun zei cu dah ai dannak um tiah ka ti. Le ai an dihlak in pe ko hna usih ka ti peng. Mah khan Walmart ah kan va kal le khi card pawl mu Chick-fil-A kha thei ti bantuk Walmart kha ti bantuk McDonald kha ti bantuk kha Starbucks kha ti bantuk kha kan va caw le amah nih cun pakhatnak le pahnihnak le pathumnak lawng ka cawk la ti le hmun dang ah kal kar ah pahlei nga ka lak tawng tawng pakhat ka chiah le ka dawt a ka ti ka dawt ka ti ve. Mah khan zaangfahnak tein pe ko hna usih ka ti. Ah, a ka ti. Mah khan a lung cu a tling lo ti a lung cu a tling lo mu. Sinain zei ruang dah mah kha a cohlan khawh i a man kha a ka pek piak ko ti si ahcun te a ka dawt ruangah khan si cu mu. Le bia khal kan duhmi hna cu te Bawipa sinin khin laksawng hmuh na duh ruangah maw Bawipa khi na dawt asiloah Bawipa hi na dawt ruangah hin dah a nawl na ngei timi te kha ahopaoh kan siah ti kan thinlung hi kan i hneksak lengmang ding kha a biapi tuk timi te kha van chim ta ka duh. Khi tahchunhnak ah te laksawng hmuh duh ruangah si loin ti Bawipa na duh ruang tu ah khan Bawipa a dawmi na si awk a si timi kha tuzan zong a ti. Bawipa Jesuh min le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna, ruahchannak nei lo tein hin na innpa hi na daw hna maw? Anmah sinin an ka dawt ṭhan la ti bantuk ruahchannak zeihmanh um lo te khin na daw hna maw? An cungah khin thil ṭha na tuah maw? Ruahchannak nei lo bak in mu an ka pek ṭhan la, an ka cham ṭhan la ti bantuk ruahchannak nei lo bak in hin a tuahmi na si maw timi kha asiloah min ṭhat duh ruangah maw thil ṭha hi na tuah timi kha biahalnak khi ka duh ngai. A ruang cu ni nak minung tampi hi te khi min ṭhat kan duh, lar kan duh tuk tikah mu a caan ah cun Bawipa ca kan tuah kan ti nain mu kanmah min ṭhat duh ruang thil ṭha tuahmi tampi kan um cu. Mah ruang ah cun zoh u law Khrihfabu ah khin minung tampi khi an i pumpe ko cu, an pek ko cu. Nain an min hna pulpit i an van chim lo bak ah khin cun pek man kan tha tho ti lo cu mu. Le kha bantuk kha cu mi sin thangṭhat hmuh duh ruang kan tuah tinak si cu sako lo ma. Nain dawtmi hna, na tuahmi vialte khi Bawipa na dawt ruangah na tuahmi si maw timi kha i hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah Mathai dal 20 caang 20 le caang ruk kan relmi ah khan Pathian sal pakhat na sinak dirhmun khi na cohlang maw? Pathian nih a kan fialmi kan zulh taktak ahcun Pathian caah kan ṭuan tinak bak si ko. Mu Bawipa nih a kan chimh ning in kan nun a si ahcun Bawipa caah kan ṭuan tinak taktak kha si ko. Dawtmi hna, Pathian kan dawt i a nawl kan ngeih caah hin zeizong vialte a tuahmi si ko usih. Pathian kan dawt i a nawl kan ngeih caah hin zeizong vialte a tuahmi si ko usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mu van ka zul ta midang nih a kan bawmh lai tiah kan i ruahchan caah thil ṭha hi kan tuah lo. Bawipa kan dawt caah thil ṭha cu kan tuah. Amen. Mi nih hong kan daw hna seh, hong kan tlaihchan hna seh ti ruangah thil ṭha tuahmi si hna hlah usih. Bawipa kan dawtnak tu kha Khrih ah kan unau sin tu khan kan langhtermi tu kha si ko seh timi kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kha Luke dal 17 ka van relmi te ah khan te mah ah khan a van fiang ngai la. Luka thawngṭha dal 17 ka van relmi te ah khan a van fiang ngai dingmi cu khi salpa cu a te ka van kau ta lai mu. Ki a bana ah ti sinum pakhat hei ngei u law ti cu na sinum cu lei hei thuang sehlaw a ti asilo tu hei khal sehlaw lo in inn ah a hung tun tikah i rianranh law rawl kha ei na ti lai maw a ti. Ti hlah, nan i thawh lai i ka zanriah kha hei tim cun rawl ka ei lio le ka din lio ah na angkaleng kha i hruk law ka bul tawl cu hnu ah cun na ei ve te lai i na dim ve te lai tiah nan ti deuh lai tiah a ti. Hi pa cu ti sal pa cu lo ah a chuak i a rak kir a ti. Cun a bawipa kha a hngah i a bawipa hmai ah cun amah ten rawl ei awkah khan aa tim ti. Mu zeihmanh khi laksawng kha aa ruah chih lo. Hi salpa nih hin lo i a va kalmi le lo i a va ṭuanmi a rak kirmi ruangah khan a bawipa sinin khin zeihmanh khi aw na ti ṭha tuk ti bantuk zong khi ai ruahchan lo. Zeihmanh khi laksawng zong khi mah a bawipa sinin khin zeihmanh ai ruahchan lo. Ka sinum nih cun a tuah awk hnga a simi kha a tuah ko caah khan zeihmanh kha a bawipa sin khan ai ruahchan lo. Lo ah va kal, lo ah a va ṭuanmi vialte kha a rak kir tikah khan aw na tuahmi ṭha tuk, na ṭuanmi ṭha tuk timi kha pakhat hmanh ruahchannak a nei lo timi kha hika zawn ah hin Bawipa Jesuh nih mu sin sinum ṭuanvo tahchunnak a kan cawnpiakmi te kha si ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna, ni nah nang le kei zong Pathian sal kan si ahcun ti sal nih cun a tuah awk hnga simi a tuah ko caah khin kan i ruahchan ding khi um lem lo. Zeihmanh khi kan i ruahchan ding um lem lo. Tahchunhnak ka van lak lai mu. Hi ka hin kan pu nih hin ti rianṭuannak tete ah hin hi ka rak rami kan unau saupi nun cawngmi hi rian ai ṭuanpi tawn hna cu aw. Le zeitik hmanh ah khin kai lawm a ti bal hna lo. La ah mah na pu bak hi kai lawm ti zong a kan ti bal lo an ka ti. Le mah kha a theih rua a va te Bawipa nih mah va theihter hnga ka thei lo. Nai cu tette khang le rian nan ṭuanmi zong hi a ṭha tuk ko nan kai lawm kan ti bal hna lo ti. A ruang cu nan ṭuan piakmi hi keimah ka si lo ti. Nan ṭuan piakmi cu Bawipa si le cucun nan ṭuan ding zong a si ko ti. Hi tluk in Khrih nih a thisen le a nunnak pek in a kan tlenhmi hi mu cucaah cun ani nah cu amah caan a nung ve dingmi kan si ti, amah ca cu a ṭuan ve dingmi kan si ti mu. Khi kai lawm ti te hna khi kan rak i ruahchan rih cu mu. Le kai chim duhmi cu ti dawtmi hna, nang le kei cu Pathian sal kan si. Pathian nih a kan tlenh cangmi kan si. Satan sal sinak in a kan tlenh cangmi, a kan khamh cangmi kan si. Amah sal kan si cang. Amah ca a nungmi kan si cang caah khan zeihmanh khi a taktak ahcun ti na ti ṭha ti te hna hi kan i ruahchan ding si ti lo cu. Na minung nih mah pawl hi kan rak tlaihchan tuk. Na tuahmi ṭha tuk, na timi ṭha tuk ti kha kan rak uar tuk. Nan kha kha dawtmi na i phorhlawt rak si. Zumhnak ṭhannak ding ahcun khakha cu Jesuh min kan hlawt bak a hau. Zeirawt mah bantuk bia hi zeitik ah dah a chim ti si ahcun ti kan zumhnak hi nganter deuh tuah tiah zultu nih an hal lio ah dawkaw Bawipa Jesuh nih mah hi a cawnpiakmi hna si cu. Mah ca cun dawtmi hna aho paoh kan zumhnak hi ngan deuh seh ti kan duh dih la. Kan zumhnak ṭhangcho dih seh ti kan duh dih lai i toidornak lawnglawng kan zumhnak hi ṭhen khawh rak si. Mah ca cun toidornak lo in cu zumhnak hi a rak ṭhang kho bak lo. Mah ca na tuahmi ṭha, na ti ṭha timi te hna cu kan taksa sinak nih a duhmi si ko cu. Mah kha te kha hi hika hin te Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu si. Kha dawtmi hna, Pathian sal sinak ah ten laksawng a um lo maw? Um tuk ee, um tuk ee. Kha Pathian sal sinak laksawng cu amah Bawipa he pehtlaihnak kan ngeihmi si cang cu. Kha Pathian sal sinak laksawng cu amah Bawipa he pehtlaihnak kan ngeihmi laksawng si cang cu. Na ti ṭha timi kha si ti lo cu, khaluk lak kha si ti lo cu. Atu cu amah siangpahrang Jesuh he dawh pehtlaihnak kan ngeih cang cu. Ma cu dawh Pathian sal sinak laksawng cu si cu. Amen. Zeidang vialte nak hmanh pakhat dawh kan duh dingmi si cu. Tangka thong hra thong 20 nak hmanh in mu amah Khrih he pehtlaihnak ngeihmi kha dawkaw a kan duh deuh dingmi si cu. Kha hi ka zong an ti sal hi zeidah a laksawng a si ti si ahcun a bawi inn tang te i a um khawhmi le a ṭhutdir khawhmi hi dawkaw a laksawng cu si cang cu. Atu ah khin a cheu cu mu atu in hei chim ko ning lo ti atu an US kan president hna nih khin ti a thlakhat chung khi lahkhah pek lo bak in mu ka rawl rak chum hei ti usih law nan duh hnga maw? Ha? Ah, nan duh tuk lai. A cheu cu nan duh tuk ko lai cu. A rong cu White House te hna ka hmu bel ve lo cu mu. A chung man luh khawh si lo cu mu. Ka a chung bak ah cun le mah president te he ti i hawikom i chawnh biak cu kan duh tuk lai cu. Cu a rawl chumh piak hna cu kan duh tuk lai cu a tangka ka cung ko si. Lahkhah hmanh si lo khin ti amah he vai hmuh vai ton va ṭhut ṭi bia i ruah ṭi kan duh lai kha zeidah ka chim duh dawtmi hna Pathian sal sinak laksawng cu amah Pathian he pehtlaihnak kan ngeihmi kha a si. Pathian he pehtlaihnak a si cucu kan i tinhmi zong a si awk si. Nihin ah hin kan dihlak tein kan i tinh dingmi cu min ṭhatnak te hna kha si loin mi nih cawisami te hna kha si loin amah Khrih he pehtlaihnak ngeih tu kha kan i tinh deuh awk cu a si timi te kha tuzan ah thazaang pek le Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Min lar ti hna khi i tim hlah u dawtmi hna Bawipa nih an cawisan hna tikah cun an cawisan te ko hna lai. Bawipa nih ka fa hi cu mi vialte nih hngal cang hna seh ti ahcun a ngah hlei lo an i hngalh dih te ko lai. Mah caah cun kan i tinh awk cu minthannak te hna, lar te hna kha, chawva te hna si loin amah Khrih he pehtlaihnak ngeih tu kha kan i tinhmi a si awk a si timi te kha van chim ka duh. Ninah minung tampi cu ti nai ah khin kan naupa te a kan tlawng cu Bible siang kai lio mi si le a chim le oh amak ngai ka ti. Bawipa kan dawt tuk ee na rian ṭuan hi ka duh ko he ka van ti bak ah khin ka mitthlam ah hin pulpit pulpit i dir bak hi ka mitthlam ah cuang te le ka lungchung ka ruah mi cu ya me Pathian nih ka dawt tuk ka ti Pathian na rian ṭuan ka duh rong Bible siang kai ka ti ṭung le a ziah me khi mission zum lo tu hna i mission va kal ten hai ka mitthlam ah cuan bal lo. Pulpit i diri thawng cu chim lo te na hi ka mitthlam ah cun kai hal cang te. Bawipa rian ṭuan ka duhmi hi thlarau tlau ka dawt ruangah maw a si asiloah minthan ka duh ruang le mi nih hong ka thei hna seh ti le lar ka duh ruangah dah mi hi Bawipa rian ṭuan ka duhmi si timi khi kai hlat a ka ti cu nai te kan naupa Bible siang kai mi a rak ra le mu. Bawipa na rian ṭuan ka duh ka ti poah hin biakinn pulpit cung peng khi ka mitthlam ah cuang ti. Ziah me ram mui ah mi single te hna hi ka mitthlam ah cuan bal hnga lo ka ti ti. A van chim i ti ka thinlung a ka kheh ngai. Oh a si tak. Bawipa rian ṭuan kan duh kan ti tikah hin te Thlarau tlau zawn kan ruah taktak ruangah si maw? Asiloah khah kan duh ruangah si maw? Asiloah lar minthan kan duh ruang te hna hin a si maw timi hi aho paoh kan si ah ti kan i hneksak kan thinlung kan i hlathlai ding cu a biapi taktak. Paul nih Efesa khuami hna ca thla a cam tikah khan ti an mit an au khawh nakhnga le cun zumtu nangmah le keimah ca zongah khan ti thla a cammi te kha kan van rel ṭi hna lai i Efesa dal khat cang hlei ngan cang hlei sarih. Efesa dal khat caang 15 in caang 17 ka rel lai. Bawipa Jesuh nan zumhnak le Pathian mi hna nan dawtnak ka rak theih tawk te khan nanmah ruang i Pathian lawmh cu a ngol in ka ngol lo. Ka thlacamnak ah kan philh hna lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian A liannganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah ka hal lengmang. Thlarau nih cun an fimter hna lai i Pathian kha nan sinah aa phuan lai i Pathian cu nan hngalh lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hika hin ti lamkaltu Paul nih hin Efesa khuami hna caah thla a cammi cu si i cu thlacamnak cu Jesuh Khrih zumtu nangmah le keimah ca zong hi si ve. Hika hin cun Paul nih Efesa khuami Khrihfabu ca thla a cammi si. Nain nihin ah Khrih Jesuh a zummi nangmah le keimah ca zongah khan a si ve timi kha theihter kan duh hna. A pakhatnak ah kan zumhnak mit, thlarau mit nih zumtu kan caah mu Pathian nih a kan chiahpiakmi kha mu thil kan hmuh khawh nakhnga ding caah khan si. Kan thlarau mit ei on i kan zumhnak mit ei on i Bawipa nih a mi hna caah a kan chiahpiakmi kha a hmu khomi kan si khawh nakhnga ding caah khan a si timi kha van chim ka duh. A si ni ahcun dawtmi hna cu kan laksawng cu zeidah a si ne? Hi khan Paul nih mu kan thlarau mit ei on, kan zumhnak mit ei on i Bawipa nih a kan chiahpiakmi laksawng kha kan hmuh khawh nakhnga caah khan thla a cammi si cu mu. A si ni ahcun zei bantuk laksawng dah a si ne timi kha a biapi tuk. Mu zeidah kan hmuh dingmi cu a si ne? Zei bantuk laksawng dah a si timi te kha kan van zoh ṭi ta hna lai mu. Hika hin dawtmi hna kan laksawng cu mithiang hna ro kha a si. Mu kan laksawng cu mithiang hna ro kha a si. Cu mithiang hna ro cu zeidah a si timi kha ka tuzan ah hin pahnihnak ah ka van chim dingmi cu si lai. Ka van nolh ṭhan lai. Kan laksawng cu mithiang hna ro a si i mithiang hna ro cu zeidah a si ti seh cun mithiang hna ro cu dawtmi hna Jesuh he zungzal nunṭi kha mithiang hna ro kan timi cu si. Mithiang hna ro cu zeidah a si? Mithiang hna ro cu Jesuh Khrih he zungzal nunṭi kha a si. Mu tuak hmanh u law dawtmi hna cu tluk laksawng ngan cu zeidah um ti? Jesuh he zungzal nunṭi tluk in laksawng a nganmi zeihmanh um ti lo. Cucu mithiang hna ro a si. Cucu Jesuh Khrih he zungzal nunṭi kha a si. Dawtmi hna, nihin ah hin kan dihlak tein mu a vel thawng in khamh kan si. Mu a vel thawng in khamh kan si. Cucaah mu keimah ka tuahmi ruangah, keimah kei zuam ruangah khamh ka si tiah hin ahohmanh ai phorhlaw khomi kan um lo. Mu Pathian a vel thawng lawng tein khamhmi kan si. Ahohmanh keimah kei zuam tuk ruangah, raw ka ulh tuk ruangah, thla ka cam tuk ruangah tiin ti khamhnak ka hmuhmi si tiah khin a ti khomi tuzan ah hin ahohmanh kan um lo. A vel thawng in khamh kan si timi kha van chim ka duh. Cu hnu ah dawtmi hna, mithiang hna ro cu Jesuh Khrih zungzal nun ṭi a si ka ti cu mu. Cu hnu ah ka van chim rih lai mu. Mithiang hna ro cu zeidah a sullam a si timi ka van chim lai mu. A pakhatnak ah Jesuh Khrih cu ka bawi le ka khamhtu a si ti na zumh le cangka hin Pathian sining a ngeitu na si. Kha Jesuh Khrih cu ka bawi le ka khamhtu a si ti na thinlung dihlak in na zumh le cangka hin zei a ngeitu dah na si? Pathian sining a ngeitu na si. Kha cu tluk laksawng ngan cu van tuak hmanh u mu. Kha Pathian sining ngeitu ah kan cang. Cun Jesuh dinnak cu kan chungah hin a nung tinak si. Kha Pathian sining kan ngei. Cu hnu ah zeidah a si rih? Dawtmi hna, Jesuh dinnak cu na chungah a nung tinak kha a si. A sullam cu lenglei ṭhawnnak nih an uk ti lo. Lenglei ṭhawnnak nih an uk ti lo. Zei nih dah an uk cang ti si ahcun kan chung ummi dinnak thlarau tu nih khan a kan uk cangmi kan si. Jesuh Khrih cu ka bawi le ka khamhtu a si tiah na zumh le cangka in Pathian sining ngeitu ah na cang. Jesuh dinnak cu na chungah a nung tinak si. A sullam cu lenglei ṭhawnnak nih an uk ti lo, kan chung i ummi dinnak thlarau tu nih khan a kan uk cang tinak kha si. Ka cu hnu ah Mithiang hna ro cu zeidah a si rih timi ka van chim lai mu. Mithiang hna ro cu zeidah a si rih ti cu a thiang thlarau hrimhrim kha mithiang hna ro cu si. Cucaah zeitindah ti kan Paul nih kan Bawipa Jesuh Khrih a Pathian a liannganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah ka hal lengmang. Thlarau nih cu an fimter hna lai i Pathian kha nan sinah aa phuan lai i Pathian cu nan hngalh lai tiah a ti. Kha. Dawtmi hna, zeitluk laksawng ngan dah a si ti si ahcun mithiang hna ro cu a thiang thlarau hrimhrim hi si. Cucaah dawtmi hna, Bawipa nih amah a dawmi hna cu a thiang thlarau kha a toih ko hna cu. Amah a dawmi, amah nawl ngaimi cu a thiang thlarau kha a pek bak ko hna cu. Cucaah zoh u law Bawipa Jesuh nih hin kan lungthin hi a zoh. Mu zeidang vialte nak hin kan lungthin hi a zoh. Jesuh nih dawtnak rian a ṭuanmi zumhnak kha a kawl. Mu kan lungthin hi a zoh. Thil kan tuah tikah khin ti atu ka van chim bantuk khin ti zei bantuk lungput in dah kan tuah timi kha Bawipa Jesuh nih cu a zoh peng. Tahchunhnak ah atu ka van chim bantuk khan te mi nih thangṭhat an mi nih hong ka thangṭhat hna seh ti na duh ruangah maw na tuah asiloah Bawipa na dawt ruangah dah na tuah timi lungput kha mu khakha Bawipa Jesuh nih cun a kan zoh tikah kan lungput kha kan tuahmi nak hmanh in zei bantuk lungput in dah kan tuah timi kha Bawipa Jesuh nih cun a zoh pengmi a si ti kha van chim ka duhmi cu si. I minung tu nih cun ti kan tuahmi lawng hi kan zoh cu. Nam Bawipa Jesuh nih cun kan tuahmi lawng si loin zei bantuk lungput in dah kan tuah timi kha Bawipa Jesuh nih cun a zohmi le a kawlmi cu si ti kha van chim ka duh. Cucaah dawtmi hna Pathian duhning in thil kan tuah lawnglawng ah hin Pathian lung a tonmi nunnak kha kan ngei kho lai. Pathian lung a tongmi nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun Pathian duhning in mu kan ṭuan i kan cawlcangh kha a hau. Kha a si ahcun dawtmi hna Jesuh zultu kan si ahcun sal sinak biathli kan hngalh dingmi um ka van nolh rih lai mu. Jesuh zultu Jesuh zultu kan si ahcun sal sinak biathli hi kan hngalh dingmi um. A pakhatnak ah kanmah lungtlinter awkah si loin vancung kan Pa lungtlinter awkah kan nun a hau. Sal sinak biathli cu kanmah lungtlinter awkah nun si ti loin Bawipa lungtlinter awkah khan a nung dingmi kan si. Tahchunhnak ah thil pakhat na tuah lai zongah khin oh khi mihi keimah nih ka duh nain Bawipa nih teh zeitindah a ruah ve hnga? Mu Bawipa nih teh zeitindah a hmuh ve hnga? Hi thil ka tuahmi nih hin Bawipa a lung a tong hnga maw? Bawipa a lung a tling hnga maw? Timi tiang khi kan kawl hau cang. Sal kan si hnu ah cun kanmah duh paoh in thil tuah kha a ngah ti lo. Kan tuahmi nih hin Bawipa a lung a tong lai maw timi kha a biapi tukmi si cang. Pakhatnak ah cun pahnihnak ah kanmah lung lawmhter si ti loin Bawipa lung lawmhter ding caah khan a nungmi kan si cang. Mu Pathian sal timi cu kanmah lung lawmhter caah a nungmi si ti loin Bawipa lung lawmhter caah khan a nungmi kan si cang timi kha Pathian sal kan sinak ah khan kan nunnak ah khan hihi hngalh le theih hi a biapi tuk hringhran. Mu nangmah lunglawmhter dingah maw na nun asiloah Bawipa lunglawmhter dingah dah na nun timi zong kha Pathian sal kan sinak khan hihi a biapi tukmi cu si. Cucaah zoh hmanh u law dawtmi hna kan thinlung hi ti Pathian sal kan sinak ah hin chawva lawngte ah kan lungthin kan pek ahcun mu kan thinlung i chawva lawngte ah kan lungthin kan pek ahcun kan lungthin in si loin kan hmur in Pathian rian kan ṭuan te ko lai. Ka van nolh rih lai mu. Na lungthin hi Bawipa na pek lo ahcun chawva lawng tiah kan lungthin hi kan pek ahcun a hnu ahcun lungthin in Bawipa rian ṭuantu si ti lo in ti hmurkam Bawipa rian ṭuantu si khawh ol tuk cu. Cucaah cun zei bantuk dah kan lungthin kan pek timi zong kha tuzan ah hin ahopaoh kan si ah kan i ralrin kha a herh tuk hringhranmi kha si. Cun dawtmi hna kan lungput hi mu mah zawn ruahnak lawngah ai hngatmi kan si sual ahcun zeidah a cang lai ti si ahcun ti thaizing lawmhnak na sung kho. Chim duhmi cu nangmah lawnglawng na zawn nei ruah ahcun ti thaizing lunglawmhnak na sung kho. Cucu aho nunnak in dah kan hmuh khawh ti si ahcun Bible cu chungah aw Esau nunnak khan kan hmuh khawh. Esau kong kha nei chinchiah ko lai tiah ka zumh. Tuak hmanh u law fater sinak a comi ro kha zei ah rel bak lo. Fater sinak a comi ro kha zei ah rel bak lo a rawl a ṭam caah a taksa duhnak cungah khan a lungthin a pek caah khan Pathian sin a hmuhmi kha a sunhsak lo caah a fater sinak bak cu a zuar ko cu. Fater sinak a petu cu Bawipa si cu mu. Asinain a paw van ṭam caah mu a lungthin kha a taksa duhnak a pek. Kha tawk manu ṭih nun khawh ning cu a lungthin kha zei ah dah pek? A taksa duhnak ah, a or duhnak ah, a lungthin kha a or duhnak ah, a taksa duhnak ah a lungthin a pek caah Pathian sin a hmuhmi hmanh kha a sunhsak lo. Fater sinak hmanh kha a sunhsak lo caah a fater sinak kha a zuar ko. Mu. Cun mitthli he ṭah hnawh len hmanh sehlaw cu a biakhiahnak cu zeihmanh nih a thleng kho ti lo. Kha a biakhiahnak kha a khirh kho ti lo. Kha biakhiahnak kha zeihmanh in a thleng kho ti lo timi kha Genesis kan rel ahcun fiang tein Esau kong kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah chim ka duhmi cu dawtmi hna mithiang hna nih men loin kan hmuhmi ro hi na sunhsak ve maw timi biapi tuk. Mu mithiang hna nih kan hmuhmi ro hi na sunhsak ve maw timi khi a biapi tuk. Dawtmi hna na chungah ummi hi Jesuh Khrih thlarau a si timi na zumh taktak ko ahcun Jesuh Khrih thlarau ka ngei timi hi na zumh taktak ko ahcun cunak man tam deuh zeidah a um? Zohhmanh u, mi nih vawlei pumpi caw hmanh sehlaw mi nih vawlei pumpi hi ngei hmanh sehlaw zeitin ti a nunnak a sungh ṭu ahcun zeitel a ṭhahnem maw ti cu mu zeihmanh a ṭhahnem lo ti cu mu kha dawtmi hna zeidah ka chim duh ti si ahcun mu Jesuh Khrih thlarau na ngeih ahcun cunak men tam deuh cu zeidah a um ee ka ti. Cunak khin zeimi va duh deuh awk um ti? Jesuh Khrih thlarau kan chungah a um ti hi kan zumh taktak ko ahcun na chung i a ummi hi Jesuh Khrih thlarau ka ngei timi hi na zumh taktak ko ahcun cunak man tam deuh cu zeihme a um ti? Kei cu ka thei bak lo. Jesuh Khrih thlarau tluk in a man tam deuhmi thil hi ka thei lo. Atu ah hin dawtmi hna bia kan hal tuah hna lai. Bawipa Jesuh Khrih he ton ka duh ko. Bawipa Jesuh Khrih thlarau hi ngeih ka duh ko he. Ka tangka vialte zong hi ka pek sian ko lai. Na ti zong ah a ngah maw? Ngah hlah. Cawk khawh phun si lo cu teh. Kan chim ta hna lai. Bawipa Jesuh Khrih thlarau cu khi van kan van chia ta lei thil pakhat ka van chim lai mu. Kan unu pakhat nih khan a va caah khan thlacam a hei ka fial cu. Siamah mengku a ka ti hoi te le kan pa hi aw thla rak cam piak peng ko mu a hei ka ti cu aw e ka cam lengmang ko cu a ka hei ti cu vei aw philh bak hlah aw hei ka ti cu a hei ka ti mi cu mu a thin i tawi le a tawi lo a tawi lo lo khi se ti cu aw thin sau nak hi zuar hna selaw ting thum kan ngei hei ka ti cu ting thum kan ngei lo aw thin sau nak hi zuar hna selaw ting thum zong ka cawk kho la an zuar lo le si ko ti an ni kha khi dawr nei min si mu business nei min si tangka cu an nei cu tangka an nei cu tangka an neih ruangah mah tluk in a chim ngam cu a ting hmanh khi si sehlaw a ti thinsaunak hi zuar hna selaw a ting zong si selaw kan caw kho hnga an zuar bak lo le si ko ti a si dawtmi hna thinsaunak hi an zuar lo Jesuh Khrih na ngeih tik lawnglawng ah Jesuh Khrih nih a ngeihmi ziaza si cu thinsaunak cu ngaihthiamnak zong zuar hna selaw kan cawk tuk lai si dawtmi na ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih ziaza si cu amah Khrih na ngeih tik lawng na hman khawhmi si cu cucaah cun zeidang vialte na a sung deuhmi cu Khrih thlarau kan chung i um hi si hallelujah Pathian dawtmi hna zeihmanh na ngeih lo zongah Jesuh Khrih thlarau na ngeih cun cu nak in a man tam deuhmi zeidah um ti Cu nak in duh deuh awk hi zeihme um ti kei cu ka thei bak lo. Hi vawlei cu kan kaltak dih cio te hna lai. Aho paoh kan si ahhin kan kaltak te ko lai. A ruang cu vawlei cu zungzal ahohmanh a nung ding kan um lo. Kan kaltak dih te ko lai ee. Chawva kan i khonmi vialte hna zong kan inn le kan lo hna zong kan kaltak te ko hna lai. Dawtmi hna, Khrih thlarau ngeih tluk in a sunglawimi hi um ṭung lo. Zei ruangah Khrih thlarau na ngeih ahcun amah Khrih he pei zungzal na nung ṭi cang lai cu. Cucaah cun zeidang vialte nak hmanh in Khrih thlarau kan ngei timi na zumh taktak ahcun ti cu nak in a man tam deuh khi zeihmanh a um lo timi kha chim ka duhmi cu si. Cucaah ei kannih cu kan har tuk kan sifak tuk tiin ti a chim ngam ding hmanh kan si lo. Minung tangka nih tuak khawh lomi, rawh khawh lomi Khrih thlarau dawh kan neih cang cu. Cunak a man tam deuh hi zeihmanh a um lo timi kha van chim kan duh hna. Cunak in a ṭha deuhmi zeidah um? Kha Bible ah Mathai cu ngunkhuai a si cu mu, ngunkhuai kha Ngunkhuai a si i zung ah a ṭhumi si Mathai cu. Mathai cu ngunkhuai a si i zung ah a ṭhumi si i dawtmi hna a zung kha a chuahtak bak ko. Mathai nih cu a rian kha a chuahtak bak ko. Mu a zung kha a chuahtak bak ko. Kha mi nih zeicahdah hihi a tuah timi khi cu an hngal lem la lo a ruang khi. Zei ruah ah meme hi Mathai nih hin a zung hi a chuahtak hnga? Mi zei ruang ah a zung hi a chuahtak hnga, a rian hi a kaltak hnga timi khi mi nih cun an hngal lem lai lo. Ka chim duhmi cu a ruang kha mu a ruang khi an hmu lem lai lo. Asinain dawtmi hna Mathai cauk khi va rel hmanh. Mathai cauk kan rel tik ahcun ngunkhuai sinak a kaltak cu Jesuh zulh awkah a si timi fiang tein na hmuh lai. Mathai nih a rian a chuahtakmi cu zei ruang ah dah a si timi cu a hlan ah cun an rak thei men lai lo nain atu ah cun Mathai kan rel si ahcun Bawipa Jesuh zulh awkah khan Mathai nih cun zeizong vialte kha a kaltak, zeizong vialte kha a chuahtak timi kha mu a ruang kha kan hngalh lai. Mu a ruang zei ruang ah dah a chuahtak? A ṭuan huam ti lo caah maw si hlah? Zei ruang dah a chuahtak? Lahkhah a tlawm tuk caah maw si hlah? Zei ruang dah a chuahtak ti cu a chuahtaknak a ruang cu Jesuh ruangah a si. Bawipa Jesuh Khrih zulh awkah zeizong vialte kha a kaltak timi a ruang kha kan hngalh ko lai. Zeidah hi kong hi pehtlai van chim ka duh ti si ahcun dawtmi hna atu ah hin ti na nunnak ah Bawipa pakhatnak na chiahmi khi atu ah mi nih an hmuh lo hmanh ah mu na thih hnu hmanh ah hin an hmuh te ko lai timi chim ka duhmi cu si. Ka van nolh rih lai mu na nunnak ah hin ti Pathian pakhatnak ah na chiahnak kha mu a ruang kha mi nih a tuah cu an hmu men lai lo nain dawtmi hna asinain na nunnak nih bia a chim te lai. Na nunnak nih bia chim te lai cun hi vawlei na chuah tak hnu caan saupi tiang khi na nunnak nih bia chim te lai timi kha van chim ka duhmi cu si. Ka nolh rih lai. Atu ah na nunnak ah Bawipa a pakhatnak na chiahmi hi na pawngkam nih cun a ruang an hmu men lai lo, hruh bak an i ruah ko lai. Nai ah khan Australia ka kal lio ah khan mino nih an ka leng cu. Mino nih an ka leng le zeitindah khi ka dawt kha ti a rian rak ṭhat tuk le a lahkhah rak ṭhat tuk te hna kha an rak theih. Ka hei tette kan khannak in an theihmi si lai cu. Le bahal kan i duh an ti cu mu. Le Pathian bia kha an ka halnak khan a hnu ah khan zeitindah na vapa nih khan mu siavel nih khan zeitindah mah a rian a zung rian kha a chuahtak sian an ka ti. Wow, US dollar 14,000 thlakhat i a eimi cu zeitindah a chiah siang, zeitindah a chuahtak siang An ti le mino kan ti cu ti an khuaruah ka har tuk le pakhat nih a ka hal pakhat nih a ka hal pakhat nih a ka hal la ka hei leh khawh min ha cu ti oh okay Bawipa Jesuh ti zulh awk ruangah Bawipa Jesuh kha a lungthin dihlak a sining dihlak in zulh a duh ruangah khan a kal takmi si a chuah takmi si tiah khan ka ti hna la wow hmuh kan duh tuk hmuh kan duh tuk hmai kum cu nangmah si ti lo amah kan sawm men lai ka ti le ka hei chim duh mi cu ti dawt mi hna zeidah ka chim duh ti si ah cu mu mah kha khi a rian a kal tak ka hna cu an thei lo cu zei ruang ah dah a rian hi a chuah tak timi kha an thei lo cu mu na an hnu ah cun Bawipa Jesuh Khrih zulh awkah a rian le a lahkhah vialte kha a chuah tak ti kha mu a hnu ah cun an theih thluahmah te ko lai. Zeidah chim ka duh na nunnak ah hin Jesuh hi a pakhatnak na chiahmi khi a tuahmi nih an theih lo zong a hnu ah cun an theih hrimhrim te lai. Na thih hnu tiang hmanh khi na tuanbia nih bia chim lai. Na kaa nih a chim ti lai lo. Na thih cang caah na na nun nih cun bia chim zungzal ko lai. Cucaah zoh u Pathian a nunnak pakhatnak chiami cu an thih hnu zong an kong kan chim peng hi. An kong kan chim peng hi anmah can thi cang na an kong kan chim peng hi. Aw Bawipa mah tluk a rak duh kha kan ti peng ko cu. Ah mah bantuk Bawipa a dawmi kha kan ti peng ko hna cu. An kong chim i kan dai lo cu. Mah kha ka chim duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah hin nang le kei zong Bawipa hi kan nunnak ah a pakhatnak a chia ve ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zeihmanh i ruahchan hna hlah usih. Ruahchan lo tein Bawipa kan dawt ruang tu ah hin zeizong vialte hi a tuahmi, a ṭuanmi si ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, kan laksawng cu a ngan tuk cang si. Amah Bawipa Khrih he pehtlaihnak neih peng kha pei mu kan laksawng cu a si cu. Pathian sal sinak laksawng cu amah Bawipa hi pehtlaihnak kan ngeihmi kha pei a si cang cu. Cunak in a sunglawi deuhmi zeihmanh um ti ṭung lo mu. Cu hnu ah Marka 12 kha van kau ta hmanh usih. Mark dal 12. Marka thawngṭha dal 12 caang 17nak. Marka thawngṭha dal 12 caang sarihnak cun Jesuh nih a si ahcun siangpahrang ta a simi cu siangpahrang cu va pe ko u, Pathian ta a simi cu Pathian kha va pe ko u tiah a ti hna i an ar ṭhup ko. Ka van nolh ṭhan lai mu. Mark thawngṭha dal 12 caang 17nak cun Jesuh nih a si ahcun siangpahrang ta a simi cu siangpahrang cu va pe ko u, Pathian ta a simi cu Pathian kha va pe ko u tiah a ti hna i an ar ṭhup ko ti. Hi ka hin ti Marka cauk chung i mu Jesuh nih a chimmi bia te hi theihter ṭhan ka van in duh hna i mi nih khan ngunkhuai peknak kongah khan mu i Farasi mi nih khan ti an bia in khin tlaih an duh ko cu. Farasi mi tlawmpal le Herod mi tlawmpal kha ti Jesuh cu a bia in tlaih i zuam awkah an hei thlah hna ti. A sinah cun ra i sia nang cu milih chim hmang lomi na si i mi hme mi ngan ahohmanh an mithmai na zoh hna lo sihmanhsehlaw Pathian duhnak tu kha a ning tein na cawnpiak hna ti kha kan hngalh. Cucaah cun Rom siangpahrang sin i ngunkhuai pek hi kan phung he aa ralchanh maw ralchanh lo kan chim tuah, ngunkhuai cu kan pe lai maw pe lai lo dah an ti. Hlen an timh ti kha a hngalh. Zeicahdah foih nan ka timh len ko? Ngun tangka phar khat in rak pu u law ka zoh tuah lai tiah a leh hna. Pakhat an rak pek i aho hmai le aho min dah a si tiah a hal hna. Annih nih siangpahrang hmai le min tiah an leh. Hika zawn ah hin ti Bawipa Jesuh nih a timi cu a si ahcun a ti siangpahrang ta a simi cu siangpahrang kha pe ko u ti. Siangpahrang ta a simi cu siangpahrang kha pe ko u. Pathian ta a simi cu Pathian kha va pe ve ko u tiah a ti hna caah khan an ar ṭhup ko tiah a ti. Le hika zawn tiah hin a si ne ahcun dawtmi hna zei cu dah Pathian ta a si timi kha si. Siangpahrang ta a simi cu siangpahrang va pe ko u ti. Pathian ta a simi cu Pathian kha va pe ve ko u ti. A si na cun Pathian ta cu zeidah a si ne? Kha tangka le siangpahrang a cuang cu mu. Au siangpahrang cu siangpahrang pe ko u ti. Pathian ta simi cu Pathian pe ko u ti le dawtmi na Pathian ta a simi cu zeidah a si ne? Van ka zul ta u. Kan thinlung hi Pathian ta cu si. Kan thinlung hi Pathian ta cu si. Cucaah zeitinti Pathian ta a simi cu Pathian va pe ko u tiah ti hna. Cucaah dawtmi hna zeitik hmanh ah philh hlah u. Kan thinlung hi Pathian ta si. Aho ta hmanh si lo. U Bawipa lawnglawng nih hmunhma a lak dingmi le Bawipa ta lawnglawng si. Kan thinlung hi Pathian ta a si. Cucaah Pathian ta a simi cu tuzan ah biahalnak um cu Pathian na pe maw timi ka biahalnak cu si. Pathian ta a simi cu Pathian kha va pe u ti. Na thinlung hi Pathian ta a si. A si nih ahcun na thinlung hi Pathian na pe maw? Pathian ta a simi kha Pathian va pe na pe maw? Cucu dawtmi hna tuzan ah kanmah le kanmah kan i hal dingmi khi si. Ka thinlung hi Pathian ta si i Pathian ta a simi hi Pathian ka pe maw timi cu kanmah le kanmah kan i hal dingmi khi si. Zeicahtiah Baibal nih ti cu Matthai 15 caang 18 ving kau hmanh u sih. Matthai 15 caang riat Matthai dal 15 caang riatnak Hi mi hna nih hin an kaa lawng in an ka upat, sihmanhsehlaw an lungthin taktak cun an ka hlat ngaingai, tiah Pathian nih a ti. Hi mi hna nih hin an kaa lawng in an ka upat, sihmanhsehlaw an lungthin taktak cu an ka hlat ngaingai, tiah Pathian nih a ti. Ti. Cucaah dawtmi hna, Jesuh nih a zoh mi cu kan thinlung kha si. Bawipa Jesuh nih a zoh cuahmah mi cu kan thinlung khi si. Cucaah zei bantuk kan tuah hmanh ah hin Bawipa Jesuh nih cu kan tuahmi nakin zei bantuk lungput in dah kan tuah timi kha a zohmi tu cu si. Mu cucaah cun thil na tuah tikah maka lar duh ruang maw na tuah siloah Bawipa na dawt tuk ruang dah na tuah timi kha Bawipa nih cun a zoh pengmi a si timi kha van chim ka duhmi cu si. Mu kha na thinlung ah dawtmi hna na thinlung cu Pathian na pe cang maw? Pathian ta a simi cu Pathian pe ko ti. Zeicahtiah dawtmi hna na thinlung hi Bawipa na pek tikah amah nih na lungthin lawmhnak an pek ve lai. Na lungthin hi Bawipa na pek tikah Bawipa nih lungthin lawmhnak an pek ve lai. Atu hi nan i lawmh lomi hi a ruang nan hngal maw? Nan lungthin kha Bawipa pek lo nan tonmi harnak nan pek cu. Lungretheih timi te hna khi vawlei cu a buai ko lai cu. Nain kan lungre a kan theihtertu hi kan dirhmun si lo dawkaw kan lungthin kan pekmi si cu. Ka ka van nolh rih lai mu. Atuan Bawipa na lungthin pe hmanh nei lawm lai. Nei lawm hrimhrim lai. Zeiruang kan lungthin kan pek ten Bawipa nih lawmhnak hi a kan pek ve. Zeiruang dah kan i lawmh khawh lo te cu tahchunhnak ah harnak na tong. Harnak na tong i harnak na ton bu zong ah khan na lungthin kha mah na tonmi harnak han pe bak hlah. Bawipa pe hmanh nei lawm kho ko lai. Tahchunhnak ah doctor te nih ah cancer na si an i ti cu mu mah cancer na si an i ti mi kha na thinlung pe hlah. Bawipa kha na thinlung pe hmanh nei lawm kho lai. O Pathian cu zeizong vialte cu nawl ngeitu Pathian si. Amah nih cu a ka damter khawh ko na ti lai i ti na lungthin kha lawmhnak a khat ko lai. A caan ahcun kan i nuamh tawn lomi, kan lungre theih tawnmi khi kan tonmi nih khin kan lungre a kan theihter naisai lo. Kan thinlung kan pekmi tu nih khin a kan theihtermi khi si. Mah ca dawtmi hna ziah Pathian ta simi hna cu Satan cu na va pek. Ziah Pathian ta simi hna cu na thinlung cu ṭihnak hna cu na va pek. Bawipa lawnglawng kan pek dingmi si timi ka van chim ka duhmi cu si. Cucaah tuzan thawk cun dawtmi hna Pathian ta simi cu Pathian pe cang. Ahohmanh pe ti hna hlah. Pathian ta simi cu Pathian pe cang. Na thinlung kha Bawipa na pek te amah nih na lungthin lawmhnak kha an pek ve ko lai. Kha cu lawng hmanh si loin kan chim rih hna lai mu. Na lungthin kha amah na pek te amah umpinak na co rih lai. Kha zoh hmanh u law Daniel nih khan a lungthin Bawipa a pek timi a fiang tuk cu. A ruang cu kan hmai ni 30 chungah an ti cu mu. Bawipa Pathian sinah a tawifiannak in mu an chim duhmi cu makha si ko cu aw. Bawipa Pathian sinah thla a cammi paoh cu chiandeih thong ah thlak siseh timi kha khi bia an khiahmi cu si. Ka nain Daniel nih khan mah bia an khiahmi khan a lungthin pe lo ti fiang tuk. Zoh u law. inn ah a lawi i ti a tuah tawn phung a si zungzal bantukin Jerusalem lei hun thla lawng pathum i um i cu ahcun a khup ei bil i ti thla a cam i ti zeitinti Pathian kha a thangṭhat ti Pathian kha a thangṭhat ti kha mah bia an khiahmi amah foih an duh caah si ko cu mu amah thi seh ti an duhmi bia an khiahmi ah khan a lungthin a pe lo Bawipa tu ah khan a lungthin a pek cucaah zoh hmanh u law Daniel kong he pehtlai in ti Daniel hi zeizong vialte a hlawh a tling Daniel khi va rel hmanh a tuahmi poah hlawh a tling peng mang a lehnak zong siseh zei bantuk a tuahnak poah Daniel hi a hlawh a tling peng cucun a mak tuk rihmi cu a ka in a chuakmi fimnak kha ti mi an khuaruah harter hna ti a ka i a chuakmi fimnak kha mi an khuaruah harter hna ti tuak hmanh u law mu mang philhmi bak kha ka mang kha chim law let ti bak si cu mu Kha bantuk te hna kha cu a si kho bak lo mi ka si. Nain Daniel cu Bawipa sin thla cam tikah khan ti a kaa chung a van chuakmi fimnak nih cun ti a kaa chung a chuakmi fimnak bia nih cun mi vialte kha an khuaruah harter hna ti kha dawtmi hna Cu lawng si lo, annih nih hi pa hi Pathian nih a umpi ko an ti ti. Annih nih hi pa hi Pathian nih a umpi ko an ti ti. Ka chim duhmi cu Daniel nih a thinlung kha Bawipa a pek cu. Nang zong na thinlung hi Bawipa na pek ahcun Bawipa umpinak hin na co ve hrimhrim lai. Ka chim peng cu zei ruang ah dah biakinn hi kan ra ko nan Bawipa umpi nak hi kan co bal lo ti cu kan thinlung Bawipa kan pe bal lo mi cu kan pum lawng hi ra a thu hla hi a sa a ngai nain kan hna lawng hin a ngeih le thawng ṭha kan thinlung taktak hi kan pe kho lo ti cun amah umpi nak kan co tawn lo cu atu ah hin na thinlung dihlak pe hmanh Bawipa umpi nak na co lai atu nai zong kha te ka thu le te hla kan van sa mu min tunai pray and worship kha kan van sala mah hla kan sak mi khan ka thinlung ka pek le ti ah khi a dih khi ka siang lo mah hnu cu kan nau Richard van sa i atu lio khi Bawipa nih Salm 23 khi he a ka phuanter lio si cu mu mah Salm 23 a van sak ah khan ti khi ka van ngaih tikah khin cu nih cun lawmhnak hi van ka pek. Mah hnu cun hi kan dudu nih ka nau nih hla van sak ti a fung hnihnak van sakmi te kha te aw mah a van sakmi hrim nih khan te ka a hla ah khin ka thinlung ka pek cu mu a aw ah khan si lo in te a sakmi hla biafang khan ka thinlung ka van pek tak khan ka thinlung ki a kek puai dih. La ka chim duhmi cu te dawtmi na na thinlung hi Bawipa pe ve law Bawipa umpi nak hin na co hrimhrim ko lai. Cun amah ta hrimhrim zong si i amah hrimhrim zong kha kan pek awk a si timi kha tuzan zongah thazaang pek le sawm ka van in duhmi hna cu si. Cu lawng hmanh si loin dawtmi hna na thinlung hi Bawipa na pek si ahcun mithmai ṭha na hmu lai. Bawipa nih mithmai ṭha an pek hrimhrim lai. A ta a simi cu pe hmanh Bawipa ai lawm tuk lai mi hmai ṭha an pek ko lai. Kan nih cu kan pe bak lo. Chim duhmi cu dawtmi thil a kan hlan i a kan pek lo khin kan si vang ngai cu. An cungah kan mithmai ṭha kho bak lo. Ziam he a pek a ka ta sami ai hlan mi a ka pek hnga lo kan ti le ti. Kan i lawm lo an cungah khin. Oh. Nan an kan hlan i ṭha te van kan pek te an kan i lawm tuk cu mu. Kha cu bantuk in ti Bawipa ta simi ha Bawipa na pek tikah cun Bawipa umpinak na co lawng si loin Bawipa nih mithmai ṭha zong an pek lai. Cun dawtmi hna Pathian nih thluachuah zong an pek lai timi kha van chim ta ka duh. Mu hika zawn ah hin ti dawtmi hna tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu na thinlung dihlak in Pathian kawl ti kha tuzan ah sawm kan duhmi hna cu si. Na thinlung dihlak in kawl u. Cu kan kawlmi cu Bawipa kan kawlmi cu thluachuah hmuh duh ruangah khin Bawipa a kawlmi si hlah usih. Mu thluachuah hmuh duh ruangah khin Bawipa a zulmi si hlah usih. Mu a taktak ahcun te Pathian thlarau nih a kan umpi ca tu ah khan Bawipa nih a thluachuah kha a kan pek ve ko lai. Mu cucaah cun thluachuah hmuh duh ruangah Bawipa a kawlmi si loin Bawipa kan kawl ruang tu ah khan thluachuah cu Bawipa nih a kan pek te ko lai. Cucaah cu a pakhatnak ah zeidang vialte nakin Pathian nih ka pennak le mu zeidang vialte nakin ka pennak le ka dinfelnak kha kawl hmasa u law zeizong vialte chapchih nan si lai ti mah caah cun Pathian pennak tu kha a kawl hmasami si ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna thla kan cam dingmi cu tuzaan ah Bawipa Jesuh ruahchannak nei lo tein midang dawt khawh kha ka bawm tiah thla kan cam hna la. Bawipa Jesuh ruahchannak nei lo tein mu midang dawt khawh ka bawm kan ti hna lai mu. A ruang cu mi kan dawt tik hna in ti kan nawl hna an ngeih lo te cu kan thinhang tuk cu hi tluk dawtnak theih lo hi anmah dawt zong hi ka duh ti hna lo e bawmh zong hi ka duh ti hna lo hi tluk kan bawmh le kan dawtmi hna zong i nawl ngeih lo chim ngeih lo hi kan ti le kanmah khi kan si vang sa ko lo maw mah ca cun ti a taktak ah cun ti ruahchannak nei lo mi daw hna mu kan nawl ngai hna seh ti duh ruang zong mi daw hna hlah mu Pathian nih an fial ruangah daw ko hna dawtmi hna ruahchannak nei lo te na dawt lengmang hna si ahcun ti Pathian dawtnak hmanh nangmah hmang in an thei te lai cu mah ruangah cun Bawipa ruahchannak nei lo mi dawt hong ka bawm anmah sin zeihmanh ruahchannak nei lo in mi dawt hong ka bawm kha kha Bawipa nih a kan fialmi cu si mu Bawipa nih a kan fialmi cu si cucaah kan dihlak ten kan dir ta hna lai i makhatte kha Bawipa sinah bawmh kan hal ta hna lai. Ka kan dihlak tein van ka zul ta Bawipa Jesuh ruahchannak ngei loin mi dawt khawh rak ka bawm. Bawipa Jesuh ruahchannak nei loin mi dawt khawh rak ka bawm. Bawipa Jesuh ruahchannak ngei loin mi dawt khawh ka bawm. Amen. A pakhat te kan chim hna la maw? Thlacamnak kan van neih hlan te ah hika hin te atu i hlasak thiam Esther nan theih dih lai cu te khakha a luan ciami caan ah khan thla thum chung thlacamnak tlang ah hin an um ve cu mu. Mah kha sampiu kha a chumh piak hna nikhat cu sampiu kha a chumh piak hna le sup te he khan cabuai cungah khan a chiah piak hna le kan nu le Indiana lei khan rak ra mi an si le mah kha Esther hlasak thiam a si ti awk khan thei lo mah khan tlawmpal kha an van zo deuh le ei hlasak thiam Esther mu na si ti an van ti cu la aw ka si an ti cu aw ka si tiah khan a ti hna le an nih nih ai ka nu ai ka nu vai hlasak nei zuam lio ahcun kan i hmu kho te la le kan pawng te hmanh ah na dir kho te la tiah kan ruah lomi nangmah bak nih sanpiu hna na kan chawmh piak le cabuai cungah na kan hun piak ko kan i lawm tuk an ti le lawmhnak an chim cu mah lio kan a lehmi te hna kha chim kan duhmi hna cu si mah lio ahcun atu ka van relmi Luke dal hlei sarih hi thawngṭha ka chimmi si le te mah ka chimmi te kha a van i nunpi colhmi te kha van chim ta ka duh a timi cu a vai ka nu le ke ka tuah awk hnga a simi dawh ka tuah ko cu a ti hna mu kei lawm ti zong khi ti hna lo ka tuah awk hnga a simi pei ka tuah ko cu a ti mu ka chim duhmi cu ti a tahchunhnak ah ti pakhat khat na tuah tikah khin kan i lawm an i ti hmanh ah khin ti okay ka tuah awk hnga a simi dawh ka tuah ko cu ti khin ti kho ve hna si ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si ka rian pei si ko cu ka tuah awk simi pei ka tuah ko cu ti te khan te ti ti kho ve cang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.